Үтүө күнүнэн күндү Харабыт нэһилиэгин олохтоохторо, биһиги YouTube ханаалбытын көрөр, истэр бар дьоммут барыгытын бу һааскы ылааҥы күннэр үүммүттэринэн эҕэрдэлиибит уонна бу биһиги нэһилиэк ыллыга биэриибитин көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ол курдук, биһиэхэ бэнидиэнньик күммүт планеркаттан дьаһалта дьиэтигэр аҕаланна. Бу манна биһиги ааспыт нэдиэлэҕэ буолбут сонуннары уонна бу нэдиэлэҕэ туруоруллар тэрээһиннэри былааннастыбыт, ырытыстыбыт. Ол туһунан кэлэр сюжекка көрүҥ. Ол курдук, биһиги кэрэчээн оҕо уһуйаанын сонуннарыттан ааспыт нэдиэлэҕэ оҕо уһуйааныгар саас кэлбит бэлиэтин бэсиэдэ нөҥүө, оонньуу нөҥүө кэтээн көрөн оҕолор биллилэр, араас рассадалары үүннэрэн, көрөн-истэн, бүөбэйдээн саҕалаатылар. Ону тэҥэ бу дьиэлэрин тула түһэр муус чопчуну үөрэтэн, кэтээн көрөллөр. Ону тэҥинэн оҕолор сааскы бэлиэлэринэн аппликациялары, уруһуйдары оҥордулар. Өрөбүл күннэргэ аҕаларбыт кэлэн оҕо оонньуур былаһааккаларын субуотунньуктан хаартан ыраастаатылар. Үтүө күнүнэн ааспыт нэдиэлэ уонна бу кэлэр нэдиэлэбит былааннарынан, түмүктэринэн эттэхпитинэ, ЕГЭ-лэрбит чугаһааннар, онно бэлэмнэниилэр, пробнай ЕГЭ-лэр оскуолабыт иһигэр 91 кылаастарга бара тураллар. Ону таһынан устное собеседование диэҥҥэ бу биир кыыспыт хойутаан күрэхтэһэ сылдьан, хойутаан кэлэн туттарда, бу онлайн диэн, онон 100% ити инники до бу ЕГЭ-нинээҥҥи экзаменнары барытын 91 класс бары туттардылар. Ааспыт нэдиэлэҕэ оскуолабытыгар күрэхтэһиилэр буолан аастылар. Ол курдук хапсаҕайга бастакыттан бэһис кылааска дылы манна сборнай хомуйан уолаттарбытын бастакыттан бэһис кылааска дылы Төҥүлүгэ матчевой хапсаҕайга Төҥүлү ыытар күрэхтэһиитигэр хапсаҕайга күрэхтэһэ барыахтаахтар. Ону таһынан биир улахан ситиһиибит Юлия Васильевна начальник класспыт учуутала бу улууска учитель года кыттан бастакы миэстэни ылла уонна улууһу бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун республикаҕа учитель года көмүскүөхтээх. Ону таһынан тут субботниктарбыт туохпут оҕону үлэ хайысхатынан иитиилэр бара тураллар. Биир улахан күрэхтэһиилэрбит боксаларбыт боксабыт чемпионат республикалар старший юношаҕа буолан ааста. Маны Сергучев Саша путевкалаан бастаан бу ДФО баран күрэхтэһиэхтээх. Ол иннинэ Ждевлатов Ренат орто саастаах уолаттарга ДФО бастаан олорор. Кини бу күннэргэ Санкт-Петербург, Самара куоракка баран икки куоратынан сборданыахтаах уонна Самараҕа баран Первенство России кыттыахтаах. Уонна Үрүҥ Уолан Кыыс Куо күрэхтэһиитэ кэлэр нэдиэлэ буолар. Онно эмиэ оскуолабытын көмүскээри оҕолор бэлэмнэнэ сылдьаллар. Олимпиадаларга кыттааһын бара турар. Ол курдук финал республикаҕа киирбит оҕолорбут архитектура уонна черчение киинигэр Дьокуускай куоракка СУФУ-га киирэн ааспыт нэдиэлэҕэ эмиэ улуус чиэһин көмүскээн таҕыстылар. Түмүктэрэ пока биллэ илик. Ити курдук оттон 23 дьыалаттан каникулга барабыт. Бу нэдиэлэҕэ түмүкпүт тахсар. Онон төрдүс чиэпэрбитигэр оттон ситиилээхтик кэлэллэригэр оҕолорбутугар баҕарабыт. Онно барыгытыгар ситиилээх нэдиэлэни. Күндү нэһилиэгим олохтоохторо, биһиэхэ оттон кыстыкпыт этэҥҥэ ааһан эрэр. Хаппаас оппут 663 тонна баар билиҥҥи туругунан. Онтон ынах сүөһү ахсаана нэһилиэнньэҕэ 486, онтон 226 ынах, аппыт ахсаана 253, онтон биэтэ 184, 87 куурусса кыстаан турар. Онтон кэтэх хаһаайыстыбаларга 122 ынах сүөһү баар, онтон түөрдэнэ ынах, сылгыбыт ахсаана 290. Онтон биэтэ 237. Баалабай үүт ыаһына билиҥҥи туругунан нэһилиэнньэҕэ 62 центнер, кэтэх хаһаайыстыбаларга 14 центнер. Төрүөхпүт буоллаҕына нэһилиэнньэҕэ 28 ньирэй төрөөтө, онтон кэтэх хаһаайыстыба 9 ньирэй төрөөтө. Бары этэҥҥэлэр. Онно туох Ааспыт нэдиэлэҕэ сааскы эмтээһин буолбута, икки биригээдэни сылдьаммыт бэтэринээрдэри кытта хатык хаһаайыстыбаларга сылдьыбыппыт. Онтон кэлэр нэдиэлэ вторнигар нэһилиэнньэҕэ барыахтаахпыт үс хамаанданан арахсаммыт. Ынахтар сүөһүлэр туруктара үчүгэй, этэҥҥэ кыстыкпыт ааһан эрэр. Оннуттан кэлэн кэлэр 21 сыалаҕа сылгыһыт күрэҕэр бары кэлэн көрөөрү, үчүгэй баай күрэхтэһиилэр буолуохтара, барыгытын күүтэбит. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах нэһилиэгим олохтоохторо! Дьэ бу ааспыт нэдиэлэҕэ кулун тутар 11 күнүттэн 17 күнүгэр дылы сүрдээх элбэх тэрээһиннэр уонна олус эппиэтинэстээх күннэр-дьыллар буоллулар. Ол курдук биһиги дойдубут президенин таллыбыт. Бу манна биһи эрэ нэһилиэк буолбакка, бүтүн улуус, республика, бүтүн Россия барыта өрө туран, өрө көтөҕүллээхтик кытынна. Онтон биһиги нэһилиэкпитин ыллахпытына, бу улууспут иһигэр биһиги улахан нэһилиэктэргэ бастакы группаҕа Үһүс көрдөрүүлэннибит, ол курдук бастакы миэстэни Хаптаҕай нэһилиэгэ ылла, 94 сылай 53 бырыһыаннара кинилэр биһиги президеммит Владимир Путин Путиҥҥа куоластаатылар. Төхтүр 91 67 бырыһыан ылла, оттон биһи 0 сылай 13 бырыһыанынан хааламмыт, 91 сылай 54 бырыһыан ыламмыт биһиги Улууспутугар улахан нэһилиэктэргэ үһүс миэстэни ыллыбыт. Бу олус үчүгэй көрдөрүү диэн этиэххэ наада. Онон нэһилиэгим бары олохтоохторугар, актыыбынай быыбардааччыларга, нэһилиэкпит, улууспут, республикабыт сайдарын туһугар туруулаһан үлэлиир, дьарыктанар үтүө суобастаах дьоммутугар бука барыгытыгар барҕа махталбын биллэрэбин. Ааспыт нэдиэлэ ону таһынан биһиги бу бу нэдиэлэҕэ ыытыллыахтаах сылгыһыт күрэҕэр бэлэмнэммит ипподроммутун бараммыт субуотунньуктаатыбыт. Бу икки нэдиэлэни быһа Архив Скрябин субуотунньук ипподром хаарын ыраастаата, суолун оҥордо. Итиннэ оттон биир күннээх үлэ буолбатах, кыратык тоҥноҕун аайы өссө оҥорон иһэр. Вот ол онтон улууспут тыатын хаһаайыстыбатын салайааччыта Иннокентий Егорович Семенов кэлэн көрдө-иһиттэ уонна кыра замечаниеларын барытын биһиги туораттыбыт. Онон бу Кулун тутар 21 күнүгэр ыытыллыахтаах сылгыһыт күрэҕэр биһиги нэһилиэк бэлэммит диэххэ наада. Оскуолабыт оҕолоро бары трибунаны кэлэннэр үчүгэй баайытык ыраастаатылар, субуотунньуктаатылар. Нэһилиэк дьоно-сэргэтэ онно эмиэ ыччаттарбыт кытыннылар. Онон эмиэ бука барыта барҕа махтал. Так, уонуттан улуус баһылыгын граныгар биһиги докумуоммутун туттардыбыт бу туох хотон тутуутугар манныттан Николай Павлович Гаврильев бу граҥҥа кииристэ биоһон төбөлөөх хотоҥҥо оттон аныскы нэдиэлэҕэ 22 чыһылаҕа ой бу нэдиэлэҕэ 22 чыһылаҕа бу грамматын баран көмүскүөхпүт ону таһынан Сэттэ хамаанда нэһилиэкпит иһиттэн сэттэ хамаанда туран көрдөөх бэһиэлэй стартар буолан аастылар. Түөлбэ, тэрилтэ икки ардыларыгар манна бастакы миэстэни ылла оскуола хамаандата. Ити курдук ону таһынан биир эмиэ үөрүүлээх солуммут буолар бу. Биһи школабыт алын сүһүөх кылаастарын учуутала Юлия Васильевна Пинигина улууска ыытыллыбыт сыл бастыҥ учуутала күрэххэ бастакы миэстэни ылла. Уонуттан биһи улууспут чиэһин бүтүн республикатааҕы күрэххэ көмүскүөҕэ. Онон биһиги Юлия Васильевнаҕа ситиһиилэри баҕарабыт. Уонуттан хайаан даҕаны оло үчүгэйдик кыттыа диэммит эрэнэбит. Бу нэдиэлэҕиттэн биһиэхэ эппиппит курдук сылгыһыт күрэҕэ буолар. Бу чэппиэр күн Куоҥ Харахха. Ити күн биһиэхэ бу культура уонна спорт эстафетатын түмүктэрэ таҕыстылар. Биһиги нэһилиэкпит өр сыллар кэннилэриттэн дьэ культура уонна спорт эстафетатыгар иккис миэстэни ыллыбыт биһиги уопсай көрүҥҥэ. Онон үөрүүбүт эмиэ муҥура суох. Бастакы миэстэ Төҥүлү нэһилиэгэ, иккис миэстэ Хара уонна үһүс миэстэ Аллараа Бэстээх. Онон бу лауреаттар концертара эмиэ чэппиэр күн Ходулов аатынан театрга ыытыллыаҕа. Маннаттан биһигиттэн сэттэ бастыҥ нүөмэрдэрбит киирдилэр. Ону нэһилиэгим дьоно-сэргэтэ бараҥҥыт көрөөрүҥ, истээриҥ. Ону таһынан бу күн биһиэхэ эппиппит курдук сылгыһыт күрэҕэ, маны эмиэ интэриэһиргээн кэлэн көрөөрүҥ. Бастакы аҥаарыгар Чыпчаалга буолуоҕа, улууспут сылгыһыттара мустуохтара уонна иккис аҥаарыгар ипподромҥа, Куоҥ Харахха күрэхтэһии ыытыллыаҕа. Ону эмиэ кэлэн көрөөрүҥ уонна бу бүгүҥҥү ол күннээх күрэхтэһиигэ биир уратыта диэн племенной сылгылар быыстапкалара ыытыллыаҕа ипподромҥа онон эмиэ интэриэһиргээн кэлэн көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Ону таһынан ити күн эмиэ бу улуустааҕы театральнай фестиваль ыытыллар оскуолаҕа. Манныктан детсад оҕолоруттан оскуола оҕолоругар дылы кыттыахтара. Биһиги нэһилиэкпит оҕолоро эмиэ мини-кыракый театрализованнай сыаналарын көрдөрүөхтэрэ, оннуттан бэлэмнэнэ сылдьаллар. Онно дьэ баһаалыста кирэҥит эмиэ ким бириэмэлээх көрөөрүҥ. Бу күн эмиэ сааскы призыв саҕаланар. Бу 14 саастарын туолбут оҕолорбут сааскы призывтара призывка бараннар көрдөрүөхтэрэ уоннаттан уон аҕыстарын туолбут оҕолорбут байыаннай сулууспаҕа баралларыгар эмиэ туох буолуоҕа ыҥырыллыбыт оҕолорбут оттон кинилэри бэрэбиэркэлиэхтэрэ доруобуйаларын. Уоннаттан биир күрэхпит аллараа Бэстээх это бу туоха Кыталык киинигэр соцконтрагы ылбыт дьоммут үс сыллаах үлэлэрин отчуоттуохтара, маннаттан эмиэ биһи бараммыт көмүскүөхпүт. Онон бу чэппиэр күн олус элбэх тэрээһин биһиэхэ. Ол иннинээҕи күннэрбитигэр биһиэхэ оттон Ол онно бэлэмнэниилэр барыахтара. Госзакупкаҕа улууска семинар кэлиэ ыытыллар. Манна оттон биһиги нэһилиэкпит экономиһа баран кыттыыны ылыаҕа. Ону таһынан эппитим курдук баһылык конкурсугар туох көмүскээһин бырайыагы көмүскүөхпүт. Так, Кубок Федерации ох саа ытыытыгар отборочнай буолуоҕа. Манна биһиги нэһилиэкпит ыччаттара бараннар кыттыахтара. Баҕардар оттон бу Кубок Федерация баран кыттыыны ылыахтара улуус чиэһин көмүскээннэр. Кулун тутар 24 күнүгэр биһиги нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ Сайаана уонна Дьулуур ансаамбыл ону тэһэнэн күн оҕолоро оҕолорбут ансаамбыллара Кытай Народнай Республикатыгар фольклорный фестивальга кытта барыахтара. Онон биһиги дьоммутугар ситиһиилэри баҕарабыт, кыайан-хотон кэлиҥ диэммит алгыыбыт. Уонна оҕолорбут ити күнтэн бу 20 кулунтар 23 күнүттэн сааскы каникуллара, сынньалаҥнара саҕаланар. Онон бу нэдиэлэ тэрээһиннээхтик аастын диэммит пока барыгытыгар баҕарабыт. Кэлэр нэдиэлэҕэ оттон сааскы тэтим биһиги уон сыллаах үбүлүөйдээх конкурспут ыытыллыаҕа Ходуловка уонна биһиги бу Сэппэн күөлбүтүгэр Егоровтар, Пестряков Петр уонна нэһилиэк дьаһалтата ыытар эмиэ куйуурбут, сааскы куйуурбут буолуоҕунан итиннэ баһаалыста кэлэҥҥит кыттаарыҥ. Күндү нэһилиэгим олохтоохторо, бука барыгытыгар таһаарыылаах нэдиэлэни баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит, аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри, нэһилиэк ыллыга биэриини көтүппэккэ көрүҥ.